Ohin mós Ministru da Defeza hato'o mós, aprezenta mós deliberasaun rua, ida kona-ba memorandu de entendimentu Ministériu Defeza Timor-Leste ho Portugal, ba relativu ba iha misaun portugeza de kapasitasaun ho Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Portantu, ohin Konsellu Ministrus mós aprova deliberasaun ida-ne'e, i no mós deliberasaun ida kona-ba programa kuadru de kooperasaun domíniu defeza ba iha períodu 2025-2028. Portantu, señór Ministru Defeza asina MOU ne'e ho responsavel Ministru Defeza Portugal nian, i ohin mai Konsellu Ministrus aprova deliberasaun ida-ne'e. I mós ohin deliberasaun ida mós aprezenta husi señór Ministru Petróleu i Minerais, kona-ba oinsá maka atu bele, hanesan proposta ida be Konsellu Ministru aprova avaliasaun sobre kona-ba design, build ho finance, tantu DBF, ne'ebé sei halo iha supply base, iha lot ida, lot rua ho lot tolu. Tantu ida-ne'e ohin aprova i depois sei iha servisu hamutuk entre Ministériu Petróleu, Minerais ho Ministériu das Finansas, no mós Ministériu MPE, tantu Ministériu Investimentu Estratéjiku. Tantu, i depois atu haree oinsá maka supply base ne'e bele hala'o iha tempu oin mai. Tantu iha kompañias ne'ebé sei hola konta, sei kaer projetu iha supply base, ne'ebé liuliu highway ka jalan tol husi Suai to'o iha Betano. Tantu ne'e ohin aprova deliberasaun ida-ne'e, lot 1, lot 2, lot 3. I mós iha ikus liu, tantu Vise-Ministru Asuntus ASEAN aprezenta kona-ba partisipasaun MNEK nian, hanesan reprezentante, hanesan Vise-Ministra ASEAN iha reuniaun diálogu ASEAN iha Repúblika Koreia. Tantu ohin Konsellu Ministru, além de aprova rezolusaun governu, dekretu-lei, no mós deliberasaun, no mós aprezentasaun ne'ebé hato'o husi relatóriu ne'ebé hato'o husi Vise-Ministra Asuntus ASEAN nian. Hanoin ida-ne'e maka hanesan rezumu, depois kompletu sei imi sei hetan husi komunikadu de imprensa ne'ebé sei fahe ba portál do governu, ne'e ka?